Thawngṭha bia chimtu kan pastor aa thimmi Baibal Cathiang kan vun rel lai. Isaiah dal kuanak, Isaiah dal kuanak, caang hnihnak le caang ruknak, caang hnihnak nih khan caang ruknak kan rel ṭhan lai. Mui lak i a rak i chokmi hna nih khan ceunak nganpi an hmuh cang. Thihnak thladem tangah an rak um, sihmanhsehlaw atu cu ceunak nih a ceuh cang hna. Caang ruknak kan rel ṭhan lai. Cucaah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Baibal Cathiang relmi Pathian nih thluachuah pe ko seh. Amen. Zaangfahnak tein kan mino pawl hla cawngmi kha uniform ka ngei deuh lo tiin a ṭhumi um lo tein zaangfahnak tein rak kan kai piak dih hram ko te kan in nawl hna. Cun kan u le kan u le pawl zong kha a thiam cem in um ahcun rak kan kai piak ve law zaangfah tein kan sak dingmi cun na hme bik nai sai lo timi si hlan lio Hakha a rak sa bal nan um cang men lai. Mino pawl kha uniform ka ting lo cun zaangfah tein rak ṭhut lo tein rak kai ding kan in sawm hna. Thank you. tikah Kum khat chung thihnak zawtfahnak minung kan ral phun zakip chung in dam tein nihin a kan phaktertu kan Pa Pathian cungah thangṭhatnak um ko seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan Pa Pathian dam lawm tein kan hngahhlangmi Laimi nih a sunglawi bik ni ti kan ruahmi Christmas ni na kan phakter lawng si loin lawmhnak tampi he hika hin ICBC Khrihfabu nih nangmah kan in thangṭhatnak ah nangmah na kan umpi law thluachuah hong kan pe ko. Cun atu ah na biathiang kei na salpa santlailo pa nih phuan dingah caan na ka pek tikah hin keimah ka sinak zeihmanh um lo na fale hna sinah santlailo pa ka hmurka nangmah nih hmang in an thinlung chungah bia van chim law cucu an thih tiang an nunnak caah philhthlau loin an i cinken nakhnga nangmah nih thluachuah van pe ko ti buin Khamtu Bawipa Jesuh Khrih a min in na sinah zaangfah nawl in thla ka cam kan Pa Pathian. Khika a tlang kan tar cang bantukin nihin i tlangtar taktak tein khua a ruat deuhmi nih hin kan tuak awkah ka duhmi cu Christmas hi zeiti sullam in dah kan hman timi kha biatak tein tuak u sih ti ka duh. America le Europe ah cun na theih bantukin a nuamhnak deuh in Christmas hi an hman tawn. Cun a bik in nu le pa a tar cangmi hna kha an fale he hmunkhat an um khawh lo caah pine pina dang in Christmas ah an nu le pa sinah an ra tawn i hi hna caah cun vunrang hna caah cun a bik in Christmas cu family reunion hringtu nu le pa he i ton i Pathian thangṭhatnak caan ah an hman. Asinain kannih Laimi caah cun a sullam ai dang ngaingai. Cucu kannih caah cun thih khuh bah ceh in Laimi ca lebang tlangcung i ummi Lairam i ummi ca lebang ahcun thih khuh bah ceh in lo kan ṭho. Cu chungin December thla chungah a theipar kan van lak i kum khat chung Pathian nih damnak a kan pekmi, thluachuahnak an kan pekmi kan i lawmh bik caan a si. Le cucaah cun hika i upa deuh pawl hi cu Laitlang ah Christmas ah zeidah nan tuah tawn? Keimah zong ka hmet lio zeidah ka tuah tawn? Ni 20 le nili ni ah hin cun para a thlei na, ram riah in na khan a tlung na, zudawn riahnak in a hong tlung na, inn ah kan nu le kha chang an deng i he tiah chang an phomh zingka tein khakha ni 20 le ni zan hrimhrim ahcun Laimi kan caah cun kan lunglawmhnak kha zanriah special in einak in kan rak hman tawn. Cun Pathian sinah atu ka chim bantukin kan lunglawmhnak, amah kilvennak, khakha kan lawmhnak kan chim caan a si tawn. Amah belte cu Christmas pha manh loin ngaihchiatnak nih in mual a liamtakmi dawng hna caah cun lawmhnak timi kha an ngaihchiatnak zong hi a zual khun. Zeicahtiah keimah hrimhrim zong kha ka hmet lio ah Tikir khua ah Christmas carol zan kan vah tikah hin Christmas lawmhnak vialte cu nan cungah um ko seh kan van ti tikah ṭah awk tampi kan theih. Le a ruang cu Christmas pha kho lo in a kal lakah thihnak nih a phak hna mi a phakmi hna dawng kha an si. Le kan caah hin Christmas cu Kan puai vialte lakah a sunglawi bikmi, a nuam bikmi a si bantukin thihnak nih a phakmi hna caah cun an ngaihchiatnak a fahnak bik a si. Le Naite zongah kha TV zong nan hmuh lai, tadin zong nan hmuh cio ko lai kha. An chim lengmang cang. Kan hnulei zarh zongah ngakchia kum nga in kum sarih karlak primary siangngakchia Newton khua ah mimolh pa nih minung siangngakchia pakul a kah hna, upa sayamah te paruk a thah hna. Zeitluk in dah nihin ah hin an nu le an pa an ngaihchiat lai. An ngaihchiat tuk lai. Cun December ni li le ningani ah tadinca nan rel ko lai. Kanmah Asia ram Philippines ah hin thlichia hrang ciammam i cuni cun Philippines cu tikulh a tam tuk caah rili tikulh a tam tuk caah rili ti kha a van hruai chih i a van hruai i nihnih chung thlichia a hrang. Cuni cun rili ti vialte kha tiva ah khan a van kuih dih. Nihnih chung ruah a sur. Kha tikah tlang kha an cim ciammam i ti sawsawh si ti loin tlang a cimmi vawlei kha ti chungah mat Laiholh zong ka thiam ti lo i ha mah kha ti le vawlei ai cawhmi nih khan minung kan hnu zarh i Nohsong tadin caah an van thlahmi ahcun thongkhat le pakul an thi. Christmas thla chungah le thongkhat le pakul ah hin a dih rih lo, a tlaumi kan kawl rih lai an ti si le a donghnak taktak si tak si hnga ka thei lo. Le cucaah Philippine President Aquino nih cozah nih kan tuah tawnmi cozah civil uknak siseh, politics siseh, palik siseh, ralkap siseh, kum chiar te Christmas kan tuah tawnmi cu tukum cu a thimi hna kan philh lonak hna, thla kan campiaknak hna ni ah siseh, Christmas kan tuah lai lo tiah a thanh kha. Le cucaah cun Christmas ni ah hin ngaihchiatnak a tongmi hna caah cun an ngaihchiatnak kha a fak bik caan a si. Cun kum 60 a pha cangmi kei hna hi cu kum 72 ka si cang i 60 a pha cangmi nih cun nan nan tuaktan lo hmanh ah hin kum hnih kum thum khan cun Christmas caan ah cun hmailei kha nan zoh kho ti lai lo. Christmas caan ah cun hnulei kan hmet lio caan i kan nu le kan pa he Christmas kan hman caan, kan hawikom ṭha a thi cangmi hna kan van theih ṭhan hna caan a si. Le kei hna hi Christmas ni 24 zan ti bantuk hna he cun a thar in ka hmet lio i ka nu le ka pa he Christmas kan rak tuahnak ah ka theih. Cucaah Christmas cu kan Laimi caah a sunglawi khun bantuk hin ngaihchiatnak a tongmi hna caah cun ngaihchiatnak zong a fah bik caan, mithi mi kan theih hna caan a si. Cu si caah hi vawlei ah a nung rihmi kannih nih hin caan timi hi zeitindah kan zoh? Kei ka hmuh ning ahcun caan timi phun thum in ka ṭhen. Nizan, nihin, thaizing tiin ka ṭhen i nizan timi caan in kan zoh a si ahcun Christmas timi hi Kum 2000 le kum 12 lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih a rak chuak le atu nai ah an rel cang bantukin muihnak chung i a rak ummi miphun hna nih khan ceunak nganpi an hmuh cang. Thihnak thladem chungah a rak ummi hna nih khan ceunak an hmuh ti tikah ka ruah lengmang tikah hin kanmah Laimi kan sining ramthumnak i a phami Laimi kan sining te hi a si hi ti ka tahchunh. Le mah belte cu ralrin awk um ngai tiah ka ruah. Zeicahtiah Israel mi kha Pathian nih a dawtmi thlua a chuahmi hna an si ko nain an van sual tuk tikah khan profet hna nih warning an pek hna, an ngai hna lo le Babylon ram ah sal ah kum zakhat dengmang an tla kha. Mah khan Babylon ram kha atu Iraq kha Iran nih a van tei i Iran siangpahrang nih kha nan ram ah va kir u a ti hna i an hong kir. Le an hong kir ka hi cu Pathian an thei ngai. Asinain a tlai deuh, a tlai deuh, a tlai deuh tikah Pathian khan thei ti lo. Le cucaah a voi hnihnak cu AD 73 ah Rome nih Jerusalem pi kha a van kulh i kha a van kulh tikah khan AD 73 in vawlei cungah vawlei kil li ah an ṭhek hna i an ram i an kir ṭhan kha cu zeitik dah si? Kawlram i independent a hmuh kum 1948 ah David Ben Gurion nih a van kirpi hna kha. Le cucu Pathian dawtnak a thei lomi Israel mi hna khati an um tikah vawleicung pi sal i an kuat hna hlan ah hin Prophet Amos nih Prophet Amos a ngan panga kha zoh law mah khan zin na ti ngaknu thiang Israel cu tho kho loin a tlu cang. Amah ram ciacia ah ahohmanh a tho kho ding an um lo. Vawlei cung i kili i Pathian nih dantat hna i an kal i Second World War ah Hitler pakhat lawng hmanh nih million paruk a thah hna kha. Le cucaah cawhnuk le Kanaan ah cawhnuk le chiti cawhnuk le khuailiti in a luangmi Kanaan ram ah Moses nih a phakpi hna nain Pathian dawtnak kha an thei lo i atu le tu Pathian nih ziah hitin an um ti fungfek in a tuk hna. An hong kir, an ngai lo. Fungfek in fung nganpi in a tuk hoi hna. Le cucaah cun ka chim duhmi cu kannih Laimi caah hika ram kan phak tikah hin cawhnuk le kan Lairam sifah ning le kan sining he takchun ahcun cawhnuk le khuailiti in a luangmi Kanaan ram ah kan hung phak tikah hin ralrin a hau ngangai, ralrin a hau ngangai ti zong kha van chim ka duh. Atu cu Baibal ca Isaiah a ngan pakua a ferte pahnih anak ah an rel cak bantukin thihnak thladem i a ummi muihnak i a ummi miphun hna nih ceunak nganpi kha kan hmuh ve cang i cucu nihin ni ah cun kan Laitlang hrimhrim zong ah American siangbawi nih he tiah Pathian thawngtha bia kha rak kan chimh i kan sifah bu zong ah kan Laitlang zong ah Pathian ceunak cu tampi a leng cang. Le cucaah Zapi nan theih bantukin kumvui December thla ahcun Judson le a nupi nu Ann Judson Kawlram an ratnak kum zarhnih tlinnak puai zong ah a kal khomi cu tampi nan kal lai dah tiah ka ruah. Keimah zong Pathian nih damnak a ka pek ve a si ahcun kal kho ve ning law ti ka saduhthah a si. Le tu cu Baibal ca kan van relmi Isaiah a ngan pakua a fate paruk ah khan van kal u selaw. Christmas hi zeiti sullam in dah zeitindah kan hman? How do we celebrate Christmas? Timi kha van ruat tuah u selaw ka duh. Isaiah nih Jesuh Khrih a rat tikah hin min title a pekmi cu uktu bawi, a liannganmi siangpahrang, a liannganmi Pathian, khuaruahhar fimchimtu, daihnak siangpahrang fapa, zungzal hmunmi Pathian min panga a pek. Le min panga kong kha ka chim a si cun ve nikhat le zan khat a rau lai i caan um lo. Le cucaah cun pakhat te lawnglawng khuaruahhar fim chimtu Christmas nihin i kan lawmhmi cu khuaruahhar fim chimtu Vancung in Pa Pathian nih a van thlah i a chuah ni kan lawmh ni a si caah Bawi Jesuh nih hin zeitindah khuaruahhar taktak in fim a kan chimh timi kha van ruah awk ah kan sawm hna. Vui hnih hang ka chim cang, ka chimmi ka van nolh ko lai, bia he ai peh caah. Existentialist philosophy timi nih cun a tlaih biatlaih tleng pathum lakah pakhat ka chim cang kha hika vui hnih tiang. Nothing is real unless it speaks to my contextual situation. Nihin ka sinak ah hin zei thil paoh zei bantuk fimnak bia si zong ah zei si zong ah nihin ka sinak ah hin bia a ka chim kho lomi cu zeihmanh a si lo, sullam ngei lo si a ti. Le cucaah nihin ah hin Jesuh Khrih a chuahnak fimchimtu Jesuh Khrih a chuahnak kan don ni a si tikah hin Jesuh Khrih nih hin fim a kan chimhmi kha zei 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 zau dah a si ti kha a thar in van ruat hna usih ti ka duh. Zeitindah a hmasa bik ah zeitindah fimchimtu Jesuh Khrih chuah ni hi kan hman ning a si? Laitho puai sawsawh bantukin ma kan hman pakhatnak ah asiloah Jesuh Khrih kan donmi Jesuh Khrih nih zei fimnak dah a kan chimh? A pathumnak ah asiloah hi fimchimtu a chuah ni kan don ni ah hin mino tlangval rual unau hna nih teh nuamhnak, party kalnak, zudin sa einak caah ma kan hman. A tawinak in lungmawng khualipi, lungmawng khualipi tlawnnak ah ma kan hman. Zeitindah Christmas hi kan hman? Zeicahdah Jesuh Khrih hi vawlei ah a rat? Mah tluk tiang sifah tuar dingin zeicahdah Pa Pathian nih hin Jesuh Khrih hi vawlei ah a van thlah? Why did God send Jesus Christ into the world? For what purpose? Zeicahdah van thlah? Cu biahalnak cu a phi kan pek ning cio cu aw kanmah minung Pathian fale khamhnak dingah hme teh tlanhnak dingah hme teh kan ti. Keimah zong nih ka ti ve. Asinain kha khamhnak tlanhnak caah khan kan tak he maw kan tak he maw si kan thlarau ma si a zei deuh dah a si asiloah kan taksa he kan thlarau he a pahnih khamh dingah a si le a phi tu cu kan thih hnu thlarau ca lawng si lo. Hi vawlei kan nun chung hrimhrim ah hin taksa he thlarau he khamh dingah a rami a si. Le cu nih cun Christmas kan lawmh tikah hin Khuaruahhar fimchimtu nih hin fim a kan chimhmi um maw? Nuamhnak sawh in dah ni nikhat kan dih i inn ah kan lawi timi kha ruat u sih. Bible, Biblical scholar hmanh ah Bible a thiammi le theology a thiam hmanh ah a cung i vawlei cungah a zik kan timi hna pathum pali hna nih hin a fim hratmi cu mah tu Mark, Luke, John Gospel pali i Bawi Jesuh nih Pathian kong, Pathian duhnak kong, Pathian thinlung kong a kan timi le nu le pa nih fale cu fim an chimh hna bantukin i porhsawh hna lai kaw an ti bantukin Pa Pathian nih a sermi a fale fim a kan chimhmi taksa caah, thlarau caah, kan thih hnu caah amah sin tiang kan kal khawhnak hnga ca ding ah kan nun chung ca he kan thih hnu ca he fim a kan chimhmi cu Gospel pali cu mifim timi hna nih hin vei ah panga in an funtom. Cu an funtommi cu a pakhatnak ah sertu Pathian na pa hi ṭihzah daw law amah nih a duhmi a thinlung tuah hna seh ti a duhmi a thinlung ah ka phuanmi kha nifate nan nunnak ah nan minung hawi sin ah tuah u a ti. Pathian nan zum hmasa lo ahcun a zeitik hmanh nan tuah kho lai lo. Zeicahtiah hihi cu a rit tukmi vailam put a si caah nifate vailam put a si caah nan ti kho lai lo. Cucaah Pa Pathian ah i hngat hmasa u. Daw Faṭha, fanu ṭha, fapa ṭha nih nu le pa nih cawnpiaknak cu ṭha tein an zulh bantukin Pathian nih nunnak a kan pekmi a fale nih khan amah kha kan dawt lai, kan ṭihzah lai. Amah nih Jesuh Khrih in a van phuanmi fimnak, damnak, taksa ca he thlarau ca he cucu panga in an ti. A pakhatnak cu Pathian kha daw law i pe u, ṭihzah u ti si. Cun hika ka chim tawn. A pahnihnak cu Pa Pathian cu a bik in dawtnak Pathian a si caah a fale nih dawtnak cun dinnak dinnak ti tikah justice social justice minung le minung hawi kan i pehtlaihnak ah kha dinnak cun i ngaihthiamnak cun Pathian nih hin a kan sermi Pathian mithmuh ah minung pedan a kan taknak cu cathiam kha si lo, rum kha si lo, sifah kha si lo. Minung kan sinak lawnglawng hin a kan tak i amah duhnak kha kan nung ma nung lo ti lawnglawng kha Pathian nih pedan a kan taknak a si. Le Mi tampi nih rumnak hna hi a pingpai in an hman tawn i midang pedan tahnak hna an hman tawn. Cun cathiamnak hna, fimnak hna saupi a neimi micheu hna nih hin an fimnak cawnmi kha midang tahnak hna an hman tawn. Le cucu fimnak a cawngmi cun kanmah lakah hin a rum deuhmi hna nan um sual a si ahcun khakha i ralrin awk a si. Pathian nih a hmanmi tahnak pe dan si lo. Pathian fa cio minung minung cio kan si. Khakha Pathian nih a kan tahnak a kan tahnak pe dan tu a si. Le cu vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pa Pathian nih a duhmi a thinlung tuah hna seh ti a duhmi a si ti kha Bawi Jesuh nih a phuanmi si. Le mah tu mah lukzan kan zoh tikah si cun keimah zong ka si ko tlap kan hnu tlap khat ka rel le khika ka rel ciami kha tlap dang ka kau tikah ka philh le aho cio zong nan si ko lai. Cucaah cun kha vialte kha Baibal cathiam taktak nih an funtom i Bawi Jesuh nih fim a kan chimhmi bia cu number one Pathian ṭihzah, number two ah Pa Pathian cu dawtnak a khatmi Pathian si caah a fale nih dawtnak neih ding. Pa Pathian nih a kan ngaihthiam, ngaihthiamnak. Cun Pathian sermi ciocio zeidang zeidang i pedan i tah loin kan i pehtlaihnak ah hin taza hmiah dah mu midang nih ka cungah tuah hna seh ti nan duh bantukin midang cung zongah va tuah ve u. Cun a palinak mihar santlai lo bawmhnak zawnruahnak khakha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a phuan i amah kum thum rianṭuannak chungah amah nih tuahsernak in tling khitkhet tein a kan piak. Le ruat hmanh u, cu lakah cun minung tling lo, dam lonak nih a phakmi hna kha mitcaw e, kebei e, mizeng e, thichuak e, cu e, kha e ti Bawi Jesuh a damter mi hna kha an tam tuk. Mihar sifak zawnruahnak timi zawn ah khan zawtnak, kebeinak, asilo cancer sinak, zawtnak nih hin minung tling lo ah a kan chuah i a kan chiah i minung tling lo kan si tikah midang nih khan an kan cawm a hau, rian kan ṭuan kho ti lo. Le mi siang cungah a batmi kan si. Le kanmah Kawlram ah kan i sehsan ning in kan i sehsan si cun Kawl pawl le bang nih cun nangmah tadawng cha ti cang ah cun minung le saram kar ah khin an kan Kawl le bang nih cun a vei ah an bia fai fim tuk le an kan chiah. O minung le salam karlak i zawtnak nih minung tling lo a chiahmi vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih damnak pek le a phuanmi kha pa duhnak a phuanmi kha amah nih tling khitkhet tein a tuah dih. Cucu Bawi Jesuh nih a kan cawnpiakmi a si. Amah belte cu a theih lawng kan theih. Baibal ca lawng ah kan rel a za lo. Hika mah tu a ngan 25 kha rel hmanh u. Cun mah tu a ngan pasarih a fate 21 kha rel hmanh u. Ka dang zongah tampi Bawipa, Bawipa tiah ne dak i a ka timi paoh nih vancung ram an kal lai lo. Sihmanhsehlaw vancung a ummi ka Pa duhnak a tuahmi lawng condition um. Kan Lai holh in condition cu zei kan ti hnga ma? Hihi na tuah lawngah, hihi na tuah lo ahcun, hihi a si lo ahcun timi khi condition si. Le condition tuahsernak in kan kan theih, kan hmuh, kan tonmi kha hi ka chung i kan relmi kha Bawi Jesuh nih fim khuaruahhar fim a kan chimhmi pali kha a nun in kan nunpi lawng i tuahsernak in kan nunpi lawng ah cucu ka pa duhnak a tuahmi lawng vancung ah an kai lai a timi cu si. Cun Johan a ngan 15 a fate pali khin rel ula mei in Bawi Jesuh nih a timi cu mitsur hi a nge nih a ruang ah ai peh lo ahcun a zeithmanh in thei a tlai kho lo. Cucaah kei cu mitsur ruang ka si i keimah mitsur ruang a simi ah nan i peh lo a si ahcun a ti. A kungpi a simi ah ai peh lo ahcun mitsur a miusa si ko hmanh u law a car ko lai a ti. Cun Matthai a ngan pahra a fate 38, Luke a ngan pakua a fate 23 ah keimah ka hnulei in a ka zulmi nih cun nifate a vailamtahnak kha ai phurh lai i a ka zulh lai a ti. Le vailamtahnak timi cu a rit a har ngai kan hnu ah ka chim cang. Kan vailamtahnak he a phurh in maw kan phurh, a cit in dah kan a cit te hi ka sermon ka pek cang kha. Le cucaah cun vailam cit cu a si ka nolh ti lai lo. A cit hna i kan a cit ahcun a nuam chuachuah a miak chuachuah cu bantuk hna i vailam ka phurh ning a si ahcun ngaihchia ngai kan Bawipa nih fim khuaruahhar fim a kan chimh ning cu si lai lo. Cucaah dawtnak, dinnak, ngaihthiamnak, minung hawi sifak santlai lo retheimi hna caah khuaruahnak, bawmhnak, a cu vialte cu Khrihfa mi hna Jesuh Khrih a zultu hna kan ṭuanvo kan nunpi ding ah fim khuaruahhar fimchimtu Jesuh Khrih nih a kan chimh i cu fimchimtu cu nihin ah Christmas kan ti i amah kan don ni a si. Khuaruahhar fim a kan chimhmi teh kan don chih maw? Cu question pakhat um. Le cu si caah u le nau hna a donghnak le chim ka duhmi cu hika i vui hrawng cu ka chim cang. Minung kan nunnak hi kan thaizing kong hmanh kan thei kho lo. Nunnak a tawi tuk. Le cucaah cun nang le kei kan va ti len mi hna khi cu hruh rumro kan si ko. Cun a bik in ruamkainak hna kan va neihmi khi cu hruh hmanh ah hruh fak kan si ko. Zecaah ruamkainak ka neih a si ahcun khuazei hmanh ah ka man lo. Ahohmanh nih ka ruamkainak an caw duh lo ti kha theih ding a si. Kan theih ding a si. Ngakchia, ngakchia te hmanh nih ruamkainak timi cu an caw duh lo. Mah lawng hleinak a si. Cun zawtnak a simi cu hnahchuahnak. Hnahchuahnak thinlung kan neih a si ahcun kan minung hawi nih kan ni kan far kan u kan nau kan hawikom hna nih ṭhatnak te va hmuh ahcun va lawmhpi hna usih. Kan lawm tuk tiah va lawmhpi hna usih. Ngaihchiatnak a hmuh caan ah ngaihchiatpi hna usih. Cu si lo i pakhat pa rian a kai. Pakhat pa nih sipuazi tuah le a van a awng min ruangah ai khim a khim a vei hnga ti i hnahchuahnak kan neih a si cun zan ah kan it kho ti lai lo. Kan hnahchuahnak nih khan it lo na kan tuah lai. Pathian nih chun zan a sermi cu sullam a ngei ngai. Chun cu rianṭuannak caan, zan hi cu Sun rian kan ṭuannak ah kan tha a ba. Kan eidinmi te kha zan ah van a din i khakha kan thazaang ca sernak dingah voi ah ka timi cu Mirang holh cun recreation thlarau hi kan thlarau hi ser ṭhan a hau. Ka timi cu zeitindah kan thlarau kan ser ṭhan lai? Oh, khaka khan ka pal, Pa Pathian ka ngaithiam. Kha bantuk dawh ka tuah cu Pathian sinah ngaihchihnak, ngaihthiamnak kan hal lengmang tikah khan kan tuah sual minung kan si caah kan tuah sualmi tampi mah kha kan thlarau kan ser ṭhan si. Cun recreation physical recreation ka rak chim tawn i Bualpeng i pastor kum thum ka ṭuan lio ah Bawinu te va kam khua hna ahcun zei an rel lo. Le cucu ka timi cu a Christmas na i Christmas zongah Christmas lo zong ah zarkhat chung hna ah zan khuadei nithum hna nan na leng khomi it lo i nan timi hi cu nan pum a dam lo ee nan pum damnak ah hin zan ah hin va leng khom ko u law sihmanhsehlaw pahra hnu cun i lawng kho i leng khom ti hlah u ka ti le a piangthar lomi pa cawnpiaknak in ka ti le asinain khakha zeitindah nan ruah cio Kan pum hi kan tharchuah, kan tharchuah, kan pum ṭhawnnak kha, kan thisen kha kan eimi rawl nih zan voi tein kan i i ṭhawnnak a kan pek i kan tharchuah kha a hau. Le cucaah cun kha bantuk tharchuahnak ca ding ah zan ah it kho lo i mipa minu ṭhatnak a hmuh ca ruangah kan lung a re thei i kan hnahchuak i Kan ih khawh lo tikah khin cancer zawtnak kan khawh si ko. Zan ah pei kan ih ti fom lo cu kan zaw la te. Le cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuaruahhar fim vawlei ah a ra i a kan chimhmi cu Thih hnu thlarau ca lawng si lo. Vawlei cung kan nun chung ah hin kan taksa ca hrimhrim zongah a si. Kha atu thil pali kha nunpi u selaw kan vawlei ah hin kha Khrihfa zumhnak taktak kha a nun in nunpi u selaw kan vawlei ah hin zeitluk in thla rimhmuimi pangpar a um lai. Mizei paoh nih an duh. Le cu si caah ka biachim a sau, a sau cang rua. Le cucaah a donghnak ka chimmi cu, ka chim duhmi cu, hi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi khuaruahhar fimchimtu nih bia a kan cahmi thil pali cu kan family in thawk usih. Khi British proverb kha khi a vei pahmi cun nan theih dih ko cu. Love begins at home. Dawtnak timi cu innchungkhur in aa thawk. Innchungkhur hmanh ah dawtnak neih ṭung lo i he ti i a biakinn hna lawng i va lam len le va au len hna cu khakhe cu saupi a kal kho lo. Innchungkhur ah nu le va pakhat le pakhat i daw cikcek u, i ngaithiam u, zawnruahnak nei u. Pakhat kha a re theih tuk i a hung lawi tik i a phunzai hmanh ah pakhat nih khan a let loin i ngaithiam u. Kha Lai khuate na theih ko si lo ma? Keimah ka hmet lio kong ka chim lai mu. Tikiri ka theihmi, ka hmuhmi hika zong ah zeimawzat cu si ko lai. Pakhat nih a re thei i a van ve tikah a re theih lung in a phunzai tikah khin pakhat nih khan leklak an van ti. Khati i ngaihpiaknak a um lo i an van leh colh tikah an bia-elnak kha a sa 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 i a donghnak ah cun ai ṭhen lo ding hna. Ha? Nangmah bantuk cu ti ai ṭhenmi an um. Ai ṭhenmi inn chungah hin an fale zeitluk in rak thinlung a kuai i an ṭhen ko hmanh ah minung hawi thinlung an phak ti lo. kha bang hna kha an rat kho ti lo. Le cucaah cun nu le va, fale nu le pa karlak zong ah ngaihthiamnak, dawtnak, i theihthiam piaknak pakhat nih khin a re theih tuk i zeimaw a awh san zong ah dai tein theih ve. Hi nih hin a ngaihpiak si cun hi nih khin a ngaihpiak caan um ve te lai. Le cuticun hi thil pali Bawi Jesuh nih bia a kan cahmi pali hi innchungkhur in kan thawk a si ahcun innpa a zam lai. A hmuimi rose pangpar rim bantuk i nunzia cu innpa innpa in zahkueh ah zahkueh in society ah a zam lai. Le kha tikah vancung pennak timi cu vawlei cungah hin vancung ah kan ton laimi ziaza kha kan nun chung te ah hin kanmah nih a theipar kan zun khawh lai. Le cucu fimnak cawnpiak ding ah khuaruahhar fimchimtu pa vawlei i Pa Pathian nih a fapa a van kuatnak a si. Le nihin ah amah kan don tikah zei bia dah a kan cah? Nihin ka sining ah teh zeitindah Khrihfa he a sasawh in ma ka si asiloah ka chambaunak um maw timi kha kanmah le kanmah bia i hal cio hna usalaw hmailei kan nunnak ah cuticun Jesuh fimchimhnak cun kha ruat usih. Cun pakhat te zei kan tuah lai paoh ah kan thih a hun ko zong ah mi ta khi thawkhrem van fir kan duh ko zong ah ṭhatlonak khi tuah kan van duh dakmak ko zong ah fimchimtu Jesuh Khrih nih ka pawng ah hin dir selaw zeitin thlah a ti hnga? Mah cu i hal usih. Zei kan tuah lai paoh ah hin Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi mah tu ma lu zan chung khan kha vialte lungthin put khan okay a tang hnga maw? Ai khakha cu ṭhalo kho aw, a taza lo kho aw, a dik lo kho aw, na sual kho aw, kha ti te hlah aw a kan ti hnga maw ti kha zei thil kan tuah lai paoh ah hin kanmah le kanmah te i hal si. Cuti kan ti lo si cun nihin i kan dawnmi Jesuh Khrih nih a phungmen hna i Khrihfa kan sinak a kan hmuh i a phungmen hna i lai tho bantuk i Christmas kan donmi men hna kan hmuh si cun ai lawm tuk lem lai ka zum lo. Kai lawm. Tunai ah thawngṭha chimtu nih an kan chimh bantukin Christmas kan don tikhin kum 60 kun a cunglei simi caan ahcun kan hmailei kan kal lai ding kong kha kan ruat kho lo i kei hna cu zahin zan zan khuadei ka hngilh ve lo. Kan phak cangmi in kan hnulei kong hi kan rak hman tawn kha kan cuanh i lung zong hi leng ngai. Ka hmet lio ah hla pakhat ka philh khawh lomi cu ka chim ṭheo. Dam tein maw u le nau hna, a cheukhat nih thihnak an phan, ton ṭhan ni ah tlin tik ahcun hawi dawt vialte kan tling lai lo. Mizo hlan rak um le. Dam tein u le nau hna, a cheukhat nih thihnak an phan, ton ṭhan ni tlin tikah hawi dawt kan tling ti lai lo ti si. Kungvui ah mah vialte minung kan i tong, nun buin kan i tong ṭhan lai ti chim khawh si lo. Kan i ton hmanh ah hika khua thengmang ah hi bantuk Christmas kan hmang kho lai maw timi hi chim khawh si lo. Le cucaah cun u le nau hna, kan nunnak hi sullam ngei tein ruah ṭhan cio dingah kei zong in forh kan duh hna le kan caan donghnak lei ah tlawmte kan caan hmanmi on phone ni selaw. Thank you. ah atu an ṭhan bantukin kan ei ding caah thla kan cam ta lai. A kan dawtu kan Pa Pathian, nangmah kan in thangṭhatnak a caan cu bia le hla thlacamnak in kan dih cang. Atu cu kan pumsa nih a herhmi lawmhnak in kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan einak caan a si cang lai i nangmah nih thluachuah van kan pekpiak law a eitu upa hna seh kan dihlak caah damnak thisen cahnak nangmah dawtnak thuk deuh in kan i theihnak caah van kan hmanpiak ko ti bu in Khamtu Bawipa a min in thla ka cam kan Pa Pathian. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah ni ah vawlei cungah minung tampi nih saduh an that nain an pha kho lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin a fale zeihmanh kan si lo bu cungah kan Pa Pathian dawtnak le kilvennak thawngin maw kan Pa Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih chuah ni kan phak kho. Nihin ni hi vawleicung kan nun caah a donghnak siter hen hlah. Hmailei kum tampi zongah hika nihin ah a rak phanmi upa, ngakchia, nutar, patar kan dihlak ca zongah a hramthawknak ca tu ah thluachuah hung kan pekpiak ko. Atu cu a kan dawtu kan Pa Pathian a dawtnak nihin ah a chuah ni kan lawmhmi kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeihnak le nifa kan nunnak ah fim a kan chimtu, lam a kan hruaitu, kan hawi ṭha bik a simi Thiang Thlarau umpinak cu nihin ah a rami fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh.